Woi, udah pada subscribe belum? Kalau belum, gua tampol nih. Bacot lu, Boy. Lu berdua ngapain kesini? Mau minum es juga? Sini-sini kalau mau, masih banyak nih. Kagak ada malu-malunya lu. Dan puasa siang-siang minum es teh manis. Kayaknya bukan es teh manis dah. Masa bening gitu? Es teh manis sekarang bening yok. Ini es tawar, Boy, namanya. Es tawar itu air putih dikasih es batu kan? Bukan, bukan. Kalau ini nggak pakai air, Nu. Tapi kok itu ada airnya? Oh, ini gue beli es batu plastikan, Boy. Yang 1000-an. Terus gua tunggu dah sampai cair. Lumayan kan, murah meriah. Banyak lagi. Medit amat lu. Wah, banyak banget yang jualan takjil di sini. Lu mau beli apaan, Nu? Gua beli es buah aja, Boy. Kalau lu beli apa, Boy? Gua kayaknya beli es campur deh. Oh ya udah, kalau udah kelar kita ngumpul di sini lagi ya. Oke, Nu. Lah, gua kagak ditanyain beli apaan. Ngapain beli sih? Lu kan kagak puasa. Ya udahlah kalau begitu. Cil, sini lu. Ada apa, Bang? Ini lu tahu kan bulan puasa? Iya, tahu, Bang. Tahu juga kan kalau bulan puasa itu kalau kita beramal bakal dilipat gandakan? Tahu, Bang. Nah, berhubung ini lagi bulan puasa, gimana kalau lu ngasih gua uang? 20.000 aja deh, gak apa-apa. Nanti pasti pahalanya berlipat ganda, Cil. Tapi saya cuma ada ceban, Bang. Ya udah, ceban juga boleh. Asal ikhlas ya. Kalau saya nggak ikhlas gimana, Bang? Oh, nggak apa-apa kok nggak ikhlas juga. Yang penting ngasih. Ingat kan ini bulan apa? Bulan puasa, Bang. Nah, tuh tahu. Sini-sini duitnya kasih abang. Tapi kan saya nggak puasa, Bang. Gimana dong? Oh, nggak puasa. Gimana ya? Ya udah nggak apa-apa nggak puasa juga. Yang penting sini duitnya buruan. Nggak mau ah. Kalau maksa-maksa gini mah namanya malak, Bang. Gak maksa kok. Abang kan ngajak lo biar beramal. Cuma kalau lo nya lama nggak ngasih-ngasih, abang bisa nyubit loh. Nih lihat. Buset, pakai tang. Tolong, tolong, Boy, Inu, tolongin gua. Gua dipalak, gua terancam, gua dalam bahaya ini. Tolongin gua. Itu doyok kenapa dah teriak-teriak? Oh, kayaknya sih lagi dipalak Bang Acung lu. Waduh, kasihan doyok, Boy. Iya, kasihan banget lu. Lu udah kelar belinya? Udah, Boy. Ya udah yuk balik. Lah, doyok gimana, Boy? Biarin aja dia mah. Kagak puasa ini.